ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ àrígọ̀ọ́gọ́bù nílé Olúbísí Tápà mọ́lúwó. Mo ṣeré wọnú jókòtò kí n tó wọ̀yàlẹ̀ ẹrú kí n gbá ẹ̀wẹ̀yìn wo. Èèyàn tó bá wẹ̀yìn wo wọn lólùwàrẹ̀ ò ní wílé. Ẹ̀rí agbégunu ò ní gbowó, èèyàn tí ó gbowó ò ní gbé egunu. Àfínjú Tápà ní bẹ́ẹ̀. Gbogbo yànlẹ̀yànlẹ̀ tó bá yan Tápà yóò sí ìsinmi agbájá. Èmi tí mo yan ọ̀rẹ́ tí mo yan Tápà lálẹ́ ẹbí mi kí ni mo rí fún Tápà rí náà. Irú túbá, ata túbá, epo túbá, iyọ̀ túbá, àlùbọ́sà túbá, ewúrẹ́ túbá, ìpàntòrò túbá ooo. Ìpàntòrò tó lóhùn ò ní túbá, ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀tẹ̀ tí ó fojú rẹ̀ rí máa bọ̀ ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ ọmọ àrígọ̀ọ́gọ́bù yeyeye. Bí wọ́n bá lọ́wọ́lọ́wọ́ wọn mọ̀mọ́ Tápà lọ́wọ́. Bí wọn ò sì lọ́wọ́lọ́wọ́ máa yá padà ń bìrìbìrì. Ẹ̀rí mo kí babaláwo ránjú kókó. Mo kí gòní ìgúnnú ránjú kókó. Àbí tí Tápà tí wọn ò ṣe ni. Ọ̀rúnmìlà dákún dábọ̀ fi èyí dẹnu o. Wọ́n sọ̀rọ̀ Tápà wọn náà kó o. Ìgàn mi fèrè ò máa yá sábùtù láẹnu ẹ̀gàn wá sábàtà. Ibi tí kìnìún gbé ṣeré. Ẹ̀yà pé kí kìnìún máa jẹ gbádùn ara wọn lò. Ẹ̀rí omi kan bẹ́lẹ̀ yín omi ya àbíyá tómi bá bájọ jíkájọ máa ń gbára wa lómi mú ẹ̀sọ́ mi yẹ Tápà máa fàárọ̀ dáná kúlíkúlí. Ọ̀gàngàn mọ́rọ̀ lọ́ọ̀yà àgọ́. Ọ̀tọ̀ ní Tápà tí ń ta kúlíkúlí, ọ̀tọ̀ tún ní Tápà tí ń ta fún ẹja. Ojúlówó ọmọ Tápà àṣálẹ̀ ẹ̀yìn ẹ̀sọ́ mi ya Tápà ọmọ àfàmùsèlú. Ẹ̀rí ijó Tápà mọ́lẹ̀ ijó, ọ̀wẹ́ Tápà mọ́lẹ̀ gbà. Tó bá dijó Tápà bá ń bínú wọlé òun ò ní jẹ́ dúró. Torí wọn ọkọ̀ kan yọ́gì kọ́ya ògò kan ìlàjà. Ẹ̀rí òkú Tápà àwọn ọmọ sọ̀rọ̀ sí o. Ẹ̀yẹ ilé wa sì mọ́dún amọ́dún yúngbàyúngbà. Òkú Tápà òwú mi, ẹ̀rí ayé Tápà lówó èmi. Torí tó bá dijọ́ Tápà bá kú, bàbá yín ní àwa fárá oyin lọ. Wọ́n tún ní àlọ́ wẹ́tùtù òwú wá. Wọ́n ní àlọ́ rèé gbẹ́lẹ̀ lògì ìdó. Ẹ̀rí ẹ̀tùtù òwú sọ̀pọ̀, afárá oyin lọ rèé sọ wọ́n gógó. Bá ta ní òwá bá ń gbẹ́lẹ̀. Tí òwá bá ń gbẹ́lẹ̀ lògì ìdó. Àìsín Tápà sílùú, òró wọn sí Tápà nílẹ̀ Ọya. Olúbísí ọmọ Tápà ńlẹ̀, àwọn Tápà tí ń kọ́lé ègúnnú. Lọ́jọ́ tí mo gbọ́ pélé Tápà ń dùnnú. Mo sáré títí mo fẹ́ kú, ẹ̀mí mi fẹ́ bọ̀ o. Torí àsokó torí ẹ̀wù kọ́ o. Mẹ́bí nítorí ìsásùn ẹja ẹ̀sọ́ mi yẹ Tápà ọmọ àfàárọ̀ dáná kúlíkúlí. Ọya Tápà èjì nànà bàǹbò. Tápà èjì nànà bàǹbò. Tápà èjì nànà bàǹbò.